Куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадӕттӕ аразынц республикӕйы районты цӕрджытӕн. Се хсӕн горӕтгӕрон район дӕр. Прививкӕ скӕныны размӕ уал ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыры ӕркаст ацӕуын. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы процедурӕйы къӕпхӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Адӕмы коронавирусы низӕй бахизыны тыххӕй дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадӕттӕ арӕзт цӕуынц республикӕйы районты цӕрджытӕн дӕр. Адӕм хъуыддагмӕ се ргом фылдӕр раздӕхтой, фӕнды сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Прививкӕйы размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы дохтыры ӕркаст ацӕуын. Медицинон кусӕг хъуамӕ сбӕрӕг кӕна адӕймагӕн йӕ ӕнӕниздзинады уавӕр. Лӕмбынӕг ӕркасты фӕстӕ йӕ арвитынц вакцинӕ райсынмӕ. Процедурӕмӕ рады лӕууын нӕ хъӕуы, скӕнынц ӕй тагъд. Цӕмӕй ма фӕрынчын уай, уӕд хъӕуы алыхатт дӕр скӕнын вакцинӕ, цӕмӕй дӕ здоровье дӕр, иннӕты здоровье дӕр бахъахъхъӕнай. Мӕ мад, мӕ фыд фӕрынчын сты тынг, тынг тыхст уыдысты, реанимацийы дӕр уыдысты ӕмӕ цӕмӕй ӕз дӕр афтӕ ма бахауон рынчындонмӕ, скодтон вакцинӕ. Горӕтгӕрон районы вакцинӕ райстой бирӕтӕ. Район ифтонггонд уыд вакцинӕйы 1500 дозӕйӕ. Ныртӕккӕ пайдагонд ӕрцыдысты. Прививкӕйы фӕстӕ пациенттӕм лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц дохтыртӕ. Абоны бон нӕ районы вакцинаци цӕуы тынг хорз. Райстам минмӕрдӕг дозӕ ӕмӕ сӕ уже скодтам иуылдӕр. Кӕмӕн сӕ скодтам, уыцы пациенттӕ сӕхи тынг хорз хатынц. Иуӕн дӕр никуы ницы зиан бахаста уыцы вакцинӕ. Мӕ бон у афтӕ зӕгъын, тынг дзӕбӕх кусы уыцы вакцинӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй скодтон, мӕхи тынг дзӕбӕх хатын. Горӕтгӕрон районы прививкӕ райсӕн ис районы сӕйраг рынчындоны. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Уыимӕ ма цӕрджыты удӕнцойӕн кусынц мобилон къордтӕ дӕр. Арӕзт вӕййынц районы дард хъӕутӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.